Karbi Recho Ramsing Ronghang lapente abut ator atum bang kethom apinpo atum than Rongker apharman kenam keretji aphan Goisar Motor angsong athak Hamren an kevang. Narongati Dorsa along chukim churak rong nokbe atum aphan kachikimo asai kedeng. Dokmoka Thong Nokbe College along Youth Red Cross Unit lapente Junior Red Cross Unit keseng. Narongati Dorsa along chukim churak rong nokbe atum aphan kachikimo asai kedeng. Kedamtang Arni niphai 13 arni Narongati Dorsa along ingdeng 57 Kalitang Langtuk Terang Chandra Inghi lapente Ruby Singh Kro alanglitum aphan Village Development Committee ahin pen patirpisi chikimo asai pemanpon. Bangso karcho mate kachikimo amei along alohi sarpo aman pen Longkiram Teron, Lachit Borphukan, Nirumai Tokbipi, Champa Inghipi, Ila Rongpipi, Babusing Rongpi, Sarsing Kro lapente Ramsing Hanse atum chetongdun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Rongkerbha, Rong Arak, Ronghang Rongbong along kedamtang Arni niphai 16 arni ason amung kenamji aphan pura Karbi Recho Ramsing Ronghang ari sangho banghini apinpo atum ihum Cruiser motor angsong pen nangchethapdun pen Hamren an kevang thekponlong. Pherangke atum pen tongsekot pen kahumri dam ahut kethekponlong atengke motor arlo rong rup pen kevang penang apinso atum kachethap thekponlong. Bonta isi ningduk meme alam, sar-eng saru anparta methang Karbi akhei arecho pu man pen kipi pon kave ajoine pen kilometer 10 sose ajak Sipong Rumar chipindeng jir pen la-an ajak motor angsong nangchethapdun abangke isi me-o kali. Ana Than Rongker ji. Than Rongker, Rongker, ha? Than Rongker. Than Rongker. Than Rongker. Ana Rapli pen lo, Rapli. Rapli apha. Acha. Nangtum kijon nami ke budar? Yo, Hambe. Hambe Jonthom. Harun kijon ni, yo. Rongker Phli. Rongker Phli. Napa lo gari naik apa naik? Dah, naik ke. Budar, Pak. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Dokmoka Thong Nokbe College along Youth Red Cross Unit lapente Junior Red Cross Unit keseng. Kedamtang Arni niphai 10 arni Thong Nokbe along Youth Red Cross Unit, Junior Red Cross Unit keseng amei padopon. Bangso amei along mei charipon Ajoy Teron, Youth Red Cross Society achunbang mei chariponsi mesen pen pichinpon. Mensing Ronghang, Disaster chunbang, Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch, Thengklong Rongpi, Junior chunbang, Babu Teron, Assistant Professor Robinson Taro, Amal Hanse, Mukrang Terang atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Pini bangso amei along ingtangkring pen Youth Red Cross lapente Junior Red Cross kesengpon. Youth Red Cross Unit lapente Surjya Rongphar aphan meiphu lapente ingtangkring pen sengponlo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.